Grakshalo 47 Ambasha DWF ni bukakte Shaltani seminar songtezaka Bakmara Hatini Dipra Mothani Tangnogo Aramajaka DWF ni Central Member Baby Koloy District President Bashubi Koloy Te Tomakya Kubuni Adunjuk Shonggo Bubagrani dagi Mumbai no 44 block bereni DWF ni tangphang prokno ti kaisa jorawono kokja banda songjajagoi tongo 16 August Grakshalo Buskangni sampaja chongmari no awainani tei dofani lukurokno thangja khlaimani bisingtino Bubagrani thangjani imang mukthang ungnai tei Bubagrani mukhang chungsanai hini bo salakya DWF ni adungjuk song Seminaro Kaiman Japekane Central Member Tongo Baby Koloy tai Kaiman Japekane Central Member Sebab Koloy tai an district ni President Bashubi Koloy tai aneoro Kaiman Japeka ane block committee no secretary tai vice president tai secretary no dujana inoro chung protum lemon ni ka chung no chini Bubagra sao te protiti socialista blog no chung ekui dino ekui tempo suno kaisa seminar khlai dino o seminar no chung tini khlaina bagane chung ro salsa ni seminar chung sini TWF block committee no tini chung salaika block ni committee ni bising tini chung tini biskango sini nahar mungka bisi election tongo tai bisi election chung joto jaga no mane joto block no joto constituency no chung plan na nangnai aboni poring ka sini 2023 ni nahar mung tongo chung buskango sini tebo tongo chung sini Bubagra ni bater bo maklele sini man thangto wa chung mapalale nai sini TWF no chung krak khai chung buskang rumah ko nai protiti bisi chung thangoi committee meeting maklai nai chung organize maklai nai jaga-jaga thangoi sini Tripura Mothani kokno mapir nai sini Bubagra ni kokno mapir nai abono sini tini sini tamhinani kaisani seminar sini salsani seminar ni abono sini naharmu 47 Ambasha Block Committee ni Sikop Bisingtui chung Sarat Tripura je Bubagra dagiri mani salsani seminar ni 44 blogo amai khene chung butini 47 Ambasha Block Committee dong butini salsani seminar oro khlai laika chini tini ni salsani seminar chung salaika je buskang ni bis election no chung bahai kai keplai manai ngai chini bisi hoje chini 47 Ambasha block ni bisingo je 17 ta bisi bisingo chung bahai kai Bubagra ni kokno pirui ngai tai chung thansa phunugui 47 Ambasha bisingo je 17 ta bisi tong bisi ni bisingo chung bisi election no keplai ongoi Bubagra ni mukhangno kuchung khlai nai ngai tai bo okra ro phai manja phai ka chini central ni TWF ni Vice President borong nai Bishopati de Burma ngai central ni no TWF ni member Baby Koloy borong phai manja phai ka ngai tai central ni no member tai Ambasha MC Councilor Seba Koloy bobo phai manja phai ka ngai tai borong ni bukukti bo chung tini kaham ko khanaka ngai buskango chung block committee ro bahai kai samu khlai lai nai ko tini sansan seminaro Bustang ni salo no okra rok site nari kaje graduation melon je blog ni ngui bijona kai chuno talang nai do jara bu chung bahai kai Bubagra no bi thansa phunugui chung fight khlai nai abono tui bu chung tini kokchap lai ta sumi